Porsche Boxsterit ja Caymanit kutsutakse rahvasuus säästuporschedeks. Seda osaliselt kindlasti seetõttu, et tegemist on kõige soodsama hinnaga Porschedega. Aga kas nii nimetatud säästuporschedel on tehtud ka muid järelandmisi peale hinna? Caymaniga on üllatavalt lihtne sõita. Erinevalt 911-st ei muutu sellel nina kergeks. Ja seda peamiselt tänu sellele, et see auto on keskmootoriga ja kaalujaotus on perfektne. Samuti on perfektne ka sõiduasend. Teeme kõigepealt selgeks. Cayman on Boxsteri kupeversioon ja erinevalt 911-st ei ole see tagamootoriga, vaid keskmootoriga. Ja siin olev GTS on mudeli valiku kõige parem kompromiss. Sellest allapoole jääb Cayman, siis Cayman S ja sellest üleval pool on tänava legaalne sportauto ehk GT4. Aga mis muudab GTS-i teistest paremaks? Nimelt on siin teissugused kaitserauad nii ees kui taga, sportlikum vedrustus, suured 20-tollised väljad, sportlik väljalaskesüsteem ja võimsam mootor kui S-il 2,5 liitrine ja päris palju jõudu. Cayman omab kahte pagasiruumi, üks siin ees, mis on mõeldud pigem kohvritele ja teine seal taga. Ja see on mõeldud suurematele asjadele ja muide see tagumine pagasiruum mahutab väga hästi kogu meie filmimisvarustuse. Cayman on väga kompaktne sportauto, ainult juhile konsentreeritud, hästi mugavate sportistmetega, madal, perfektne sõiduasend. GTS-ile omaselt on siin hästi palju musta, alkantaaraga kaetud polstreid, nahaga kaetud polstreid, punaseid õmbluseid, alkantaaraga korralik selline sportrool. Ja mis kõige parem, ma ei pea olulisi nuppe vajutama puutetundlikult ekraanilt, need on endiselt jäetud siia keskele keskkonsoolile. Loomulikult multimeediakeskus omab tänaseid nutiühendusi ja autole on võimalik saada ka kõiki tänapäevaseid ohutus- ja sõiduabilisi. 718 Cayman on saanud palju kriitikat, kuna enamus jõuallikaid on neljasilindrilised ja turboga varustatud boksermootorid. Baasmudelil on 2-liitrise töömahuga 220 kW jõuallikas, S-mudelil juba 2,5 liitrine ja sealt on välja puhutud 257 kW ning siin oleval GTS-il lausa 269 kW ning neid saab nii 6-käigulise manuaalkastiga kui ka 7-käigulise topeltsiduriga automaatkastiga. Erimudel GT4 omab ainsana 6-silindrilist 4-liitrilist vabalt hingavat boksermootorit, mis arendab lausa 309 kW ning seda saab ainult manuaalkastiga. Mootor ise? Jah, see on nüüd 2,5 liitrine, see on turboga varustatud ja see on 4-silindriline. Seega see ei laula enam nii hästi kui vana 6-silindriline vabalt hingav. Aga sellegi poolest teeb see omapäraselt ägedat häält. Enamus ütlevad, et sõidaks just kui Subaruga. Aga tegelikult see nii ei ole. Pigem see kõlab nagu algupärane põrnikas. Ja noh, see Herbi on meeletult kiire ka. 4,1 sekundit 0-100. Ja see, kui kiiresti sa kurve saad läbida, see on lihtsalt fantastiline. Suunad selle kurvi ja see läheb hämmastavalt kiirelt kurvist läbi. See on üks lõbusamaid autosid, millega ma olen sõitnud. Ja sellega on ääretult lihtne sõita. Keera ainult kurvi, anna kaasi ja kõik juhtub täpselt nii, nagu peab. No ja mootorist teel rääkides, siis madalamatel pööretel on see natukene jõuetu, mis on ka üsna selge, sest tegemist ju turbomootoriga ja turbomootori puhul on ju ikka nii, et madalatel pööretel turbo korralikult ei tööta ja siis pole jõudu. Aga kui sa saad üle 3000 pöörde, siis on kõik väga kiire ja mõnus, hästi lineaarne ja auto sõidab super hästi. Selle auto vedrustus on küll jäik, aga see ei ole sugugi väsitav. Kõik on konkreetne, sõida raulust üle, näid ja kõik, jälle auto on paigas.
isegi kurvilisel teel see auto kaldub väga minimaalselt ja see annab jällegi omakorda nii palju enesekindlust juurde, et seda kurvi läbida veel kiiremini. See rool on väga perfektne. Hästi konkreetne, kiire ja sa saad täpselt aru, mida see auto teeb. Seitsmekäiguline topeltsiduriga automaatkast töötab nagu mootorrattal lihtsalt. Vajuta ainult laba ja käiguvahetused käivad piu, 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 piu. See on äge. Niimoodi peabki olema üks automaatkast üles ehitatud. Ja muide selle automaatkastiga varustatud Cayman on kiirem kui manuaalkastiga. Ja kui nüüd rääkida kütusekulust, siis 8,5 liitrit ütleb tehas vana standardi järgi. Aga normaalse sõiduga tegelikkuses sõidad see 10 liitrit sajale keskmiselt. Ja kui me jõuame hinnani, siis 54 000 eurot on baasinnaks. Aga sellise korralikult varustatud Cayman GTS-i puhul tuleb maksta üle 100 000 euro. Olgugi, et Boxsterit ja Caymanit kutsutakse niinimetatud säästuporsedeks, ei saa neid selleks tegelikult kuidagi pidada. Need küll maksavad vähem kui 911, aga oma sõiduomadustelt on nendega lihtsam ringrajal sõita ning sõiduruumu poolest ei jää need ka kuidagi 911 alla.